الحمد لله الحمد لله الذي أنزل القرآن في شهر رمضان هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الكرم والإحسان، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله معلم الناس البيان. اللهم صل وسلم وبارك وعظم وترحم وتحنن على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أهل الكرامة والرضوان. أما بعد فيا حبة في الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وصدق الله حيث قال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد معاشر الحاضرين rahimakumullah, salah satu keistimewaan di bulan suci Ramadan adalah peristiwa nuzulul Quran. Akan diturunkannya Al-Quran oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dari Lauhul Mahfuz, dibawanya kepada sama'ud dunia. Langit yang ada pada kita ini ada satu tempat yang namanya Baitul Izzah. Secara total daripada suratul Fatihah hingga akhir suratul An-Nas, Allah Subhanahu wa ta'ala sengaja menurunkan Al-Quran melalui dua peristiwa. Yang pertama dengan sekali total dari sama'ud dunia di Baitul Izzah. Kata Syekh Umar Baljamal mengatakan, karena tashwiqan ilaih, supaya ada rasa rindu dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan diberikannya dari Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula kenapa ditaruh di sama'ud dunia, kata beliau adalah li'anna as-sama' al-mushtarak bainahu wa bainal malaikah. Karena langit ini adalah satu tempat yang bisa berkomunikasi dan bisa selalu berhubungan antara manusia dengan malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang mana hal itu terjadi dalam bulan suci Ramadan, tepatnya malam 17 Ramadan, yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadar. Lailatul Qadar, banyak sekali pendapat akan makna Lailatul Qadar. Lailatul Qadar adalah Lailatul Syarafil Azim, adalah malam kemuliaan yang sangat besar dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Lailatul Qadar adalah Lailatul Hukum. Lailatul Qadar adalah malam akan hukum-hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Lailatul Qadar adalah tuqaddaru, Allah sedang memastikan dan mentakdirkan akan manusia-manusia dan makhluk-makhluk Allah yang lainnya daripada urusan-urusan makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala menurut Al-Quran tepat pada malam Lailatul Qadar akan menunjukkan keagungan dan kemuliaan daripada itu Al-Quran dan kemuliaan daripada Lailatul Qadar. Setelah itu Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan malaikat Jibril untuk memberikan wahyu
kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara munajjaman wa mufarraqan, secara berangsur-angsur, biwaqa'i, sesuai dengan kejadian-kejadian dan kebutuhan-kebutuhan yang dibutuhkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih daripada 20 tahun malaikat Jibril juga dikatakan malaikatus safir, malaikat yang selalu mondar-mandir untuk memberikan wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula lamanya akan Al-Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara berangsur-angsur dengan masa 20 tahun, maka malaikat Jibril datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam masa tersebut melebihi daripada 24.000 kali untuk menyampaikannya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitulah peristiwa akan nuzulul Quran pertama kali yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun ma'asyiral hadirin rahimakumullah, yang paling terpenting bukan hanya menghafal, bukan hanya ingat kalau malam 17 ada nuzul Quran, tapi yang penting bagaimana hati kita, pikiran kita mencintai itu Al-Quran, mencintai untuk sebagai kebutuhan, mencintai untuk sebagai bacaan setiap harinya, mencintai sebagai zikir kita kepada Allah, mencintai sebagai untuk iktidaan mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap daripada syahrul Ramadan kana yudarisul Quran ma'a Jibril alaihi salam. Nabi Muhammad adalah senantiasa selalu tadarus Al-Quran bersama dengan malaikat Jibril dari malam-malam bulan suci Ramadan, walaupun Al-Quran itu diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terlebih lagi adalah memahami akan itu Al-Quran, dan intisari daripada hal tersebut adalah berusaha mengamalkan daripada itu Al-Quran, mencintai itu Al-Quran, memahami akan maksud Al-Quran, memahami akan pesan-pesan dari Allah Subhanahu wa taala lewat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lewat penjelasan al-bayan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpesan, aku tinggalkan kepada kalian yang mana jika kalian memegang teguh kepada dua perkara ini, pasti dan pasti kalian tidak akan tersesat di muka bumi ini, tidak akan mengikuti hal-hal yang sesat di muka bumi ini selagi kalian berpegang kepada Al-Quran, dan yang kedua kepada sunnah Nabi Muhammad SAW. Dalam riwayat lain berpegang kepada dzurriyyah Nabi Muhammad SAW. Maka dua kunci ini selagi kita pegang di muka bumi ini, pasti kita akan selamat sampai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula pentingnya akan hubungan kita dengan Al-Quran, maka jangan sekali-kali umat Islam setiap harinya tidak membaca itu Al-Quran, karena setiap hurufnya memiliki keistimewaan 10 pahala. Apalagi di bulan suci Ramadan, sudah maklum bagi kita semuanya, Allah melipat gandakan akan pahala-pahala kebaikan yang kita lakukan selama di bulan suci Ramadan. Begitu pesan dari Nabi Muhammad SAW, Iqra'ul Quran fa innahu yashfa'u yaumal qiyamah. Baca itu Al-Quran karena akan bisa membantu kita kelak di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Begitu pesan Nabi Muhammad SAW, jangan jadikan rumah-rumah kalian bak kuburan, maka terangilah rumah kalian dengan selalu membaca itu Al-Quran, selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka jadikan Al-Quran dalam kehidupan ini adalah pedoman dari kita melakoni akan ibadah kepada Allah, melakoni akan kehidupan kita setiap hari. Dan dengan demikian mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayah kepada kita semuanya, memercikkan dalam hati
hati kita cahaya-cahaya Al-Quran, sehingga kita betul-betul cinta kepada Al-Quran, cinta untuk membacanya, cinta untuk istiqamah memahaminya, cinta untuk mengamalkannya, sehingga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala min barakati syahri Ramadan, Allah mencatat kita semuanya min ahli Ramadan, min ahli Al-Quran, min ahli siyam, min ahli qiyam, dan mudah-mudahan kita semuanya termasuk golongan manusia yang ketika dipanggil oleh Allah dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalam wa bi'adana Allah kalam Allah al-majid al-jalali wal ikram. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin sharran yarah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ana bihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza astaghfirullah ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروا من كل ذنب انه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جعل به وكفى وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الغرر. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله صلى بكلمة ولم يزل قائلا عليما وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم حيثما كنتم فصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. فالمشركون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ثم بارك على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية أزواج رسول الله أجمعين وعلى بقية أصحاب رسول الله أجمعين وعلى بقية ذرية رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا واهب العطيات. اللهم سلمنا والمسلمين وعافنا والمسلمين والتف بنا والمسلمين واكفنا وأيهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم بارك القرآن ومنزل القرآن بالحكمة والبيان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان واجعلنا من صواب وقوامه وعد اللهم علينا عوام دعوام سنين بعد سنين على ما وترضى يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى والفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر.